Instagram дается всего лишь минута показать свой талант. Например, татарша бьюки, да? Біздің еретлеріміз үздіріп-үздіріп бейін шерді. Кім шул хатта айбар бейін, шул ойында қала. Кім нашар бейін, шулы из каждого тура удаляем одного игрока. Келіште бұрысына, Милоша? Никого не жалеем, біріз бір қойсында жалап тұрмаймыз. Барысында мотор өтіп қалаймыз. Қамиді бір ойыншыны тур сайын шамар барамыз. Келіштік? Ақтанышлар секірге қоша? Өнек үшінге девиз аджин, біз бұлдырамыз. Шуңа көрі біздің ойыншыларға қол жауап көрсетіп күш береміз. Алқышылар қатыра. Әм қайыр азаларды. Руслан бәлім мен ұшақлар аптыра. Кім неше бұлдырала? Татарша, үзімізше, матур етіп, бір бейін парығады. Кетті ғай, татарская тілесовая музыка, поехали! Ikinci turdan tertibi şundayak ulaşak, ayaklar
котте. Ножки замерли. Примерно, шушолай гадит. Оп, камни пудра. Алла, арка, ума, сулга, туда-сюда. Прошу, парима. Рамон, наверное, давайте парами. Попробуем вот так. Алла, арка, ума. О! Эгэ, вперед. Sim, quita sem nós, resumir. Vamos ver esta parede. Oh! Mas não é mal nada, vamos lá, não é? Não é? Não é? Eu me enganei, era o choque contra ele, não me enganei. Oh! Aí vai! Dá uma olhada na cena, dá um jogo, mas que grava isso! Olha para o seu caminho, colar, que está a girar, vai ter a cena aí, põe a rede! Quita ele! Dá uma colar na rede! Самый активный. Да.
Да, активный, овечка, ОМОН. Но зато... Полосатый медведь. ОМОН, блин, наверное, старается. Тогда лучше возможность на Арабе, ребят. Следующий финал, да. Роман, да? Йон, наоборот. Финал. Финал, все, да. Роман Нейра, порносом у нас ему задохол нравится. Бужит Кабик Зурахмат Алхушлан. Йоулер, Карашным, Махабатым, Мангерек, Болган Шикерле. Мангер Сюнмас, Матур, Шешек, Сина, Блядка. Алхушлан. Давай, Лорна. Да, Симон, да? Симон, да. Ну, мы, да, уже финал. Уже финал холодно-то. Романов Эндахан, Айрат Афанде. Берсе Аптаныш, икеншісі Буа. Опа, слушай меня, да? Аптанышлар, слушай меня, Аптанышлар! Аптанышлар! Опаслар! Шулай, жеке вигада, бір чоғында бері бұлсая, да? Дебі, жабалар бұлайтарыз. Аяқлар қатты, қоллар қатты, гаудалар қатты. Баш қолды. Башта біздің көздер бар, бұрымлар бар, грузинчиклерден матрушы бар. Құлаплар бар, ауызда 38 ярым тіш бар, қалып өтірмеген бұлсалар. 33 кәрі қалдым айды. Біле бұл, шул башларыны, құлапларыны секірді, тілләрді шығарып, еуіле тәрешке тілләрді көрсәтті. Шешлерді ұрғақпатыр, бұрымларыны дегер, әлден еңгі формаларына күтер бір, үздір бір бейім алайдады. Кім жиң өші шуңа көмір бүгінгі мәселісті. Примерді мұна шылайдар формат дейін жұма. Уа, кеттігі әк